võbelus, see on lõbus. Draakonites pole midagi lõbusat. Hirmsat, jah, lõbusat, ei. Aga võbelus, suur draakoni ränne toimub ainult korra sugupõlve jooksul. Kas sa tahad tõesti sellise võimaluse mööda lasta? Kui sa nii küsid. Jah, võbelus. Me ei taha, et sa millestki ilma jääd. Millest ma ilma jään? Draakonitest, suurtest, soomuselistest, tuld sülgavatest draakonitest. No, jah, tänan, aga tänan ei. Kuule, võbelus, mina vaatasin koos sinuga seda igavat liblikarännet. Nüüd on sinu kord minuga draakoni rännet vaadata. Sa oled mulle võlgu. Ma ütlesin. Ei! No olgu, seekord veel pääsed. Mu väike poni, mu väike poni. Mu väike poni, küll mõtlesin, mis sõprus olla võiks. Mu väike poni, kuni selle maagiat jagasite. Suur seiklus, lõbu ka. Kaunis süda, ustav ja hea. Lahke olemine lihtne on, täiuslikuks maagia teeb. Mu väike poni, te sõbrad kõik mul kõige paremad. Mu väike poni, sõprus on maagiline. Ma ei näe ühtegi draakonit. Mina ka mitte. Mina ka mitte. Ega me neid ometi maha ei maganud, mis? Ei, ma ei usu. Jõudsime lihtsalt veidi vara kohale ja hea ongi. Nii me saame vaadata kogu rännet, ilma endale liigset tähelepanu tõmbamata. Juhu! No, mida te arvate? Kas ma olen kõige kuumem või mis? Siis oled, kui draakonid sind siin sellises kostüümis patseerimas näevad. Sa näed väga kena välja, Haruldus, aga kas sa võiksid siin all kena välja näha? Kena on ikka vähe öeldud. Ma olen oivaline. Kes ütles, et maskeering peaks inetu olema? Ahoi, sõbrad, draakonid paistavad. Imeline. Päris mannetu liigutus. Kas ta paremat ei suuda? Mida sa sellest liigutusest arvad, vikerkaaresööst? Arvad ikka, et mannetu? Mitte eriti, pigem metsik. Ja nad on hirmu äratavad. Jah, super hirmsad. Ja meie draakonid oleme jõud, millega tuleb arvestada. Täpselt nii, Astel. See on üks hirmu äratavamaid põlli, mida ma näinud olen. Mis põlle kandmises halba on? Siis sa ei naeraks, kui sulle pritsiks sinika mahla soomustele. Sulgedele. Sellest jääb karm plekk. Karm plekk. Mannetu draakoni vastu. Jäta ta rahule, vikerkaaresööst. Astla stiil on ainulaadne. Ta ei pea teiste draakonite moodi olema. Ega nende moodi käituma. Minu pisike astlakesekene on täiuslik sellisena, nagu ta on. Ma ei käitu nagu teised draakonid. Mitte ligi lähedaseltki. Miks sa peaksid seda tahtma, Astel? Jaa, sul on midagi, millest need kohutavad metsikud draakonid ainult unistada saavad. Mis see on? Kõige nunnumad pontsakad põsed. Nunnud? Draakonid ei tohiks nunnud olla. On nii? Hullake, sa lähed nii armsalt punaseks, see sobib sulle. Kas ta ei ole jumalik, kui ta vihast tudiseb? Tudiseb? Mis ma olen? Kust ma tulen? Mis ma olema peaks? Ma ei tea. Viimast korda, Astel. Sind anti mulle, kui sa olid muna. Ma ei tea, kes sind leidis ja kus sind leiti. Tõsiselt? Rohkem sa ei teagi. Mul on kahju, Astel. See ei ütle mulle midagi selle kohta, kes ma olen. Mul on vastuseid vaja. Ma vaatan nagu täielikku võõrast. Astel. Viime siis läbi ühe hilisõhtuse uurimuse. Vaatame, mida me teada saame. Tõesti, kas sa teeksid seda? Loomulikult, ma olen kindel, et leiame midagi. Mitte midagi. Sellest pole ka midagi. Mitte midagi draakonite kohta. See muutub naeruväärseks. Ma tean, raske uskuda, aga ponid ei tea draakonitest peaaegu mitte midagi. Ilmselt on nad liiga haruldased ja hirmsad, et neid uurida või nendega rääkida. Huvitav, kas draakonid nutavad? Oh, Astel.
Pole hullu, Videvik. Ma uurin välja, kes ma olen. Olgu see kas või viimane asi, mida ma teen. Juhu! Hei, sõbrad! Hommikust! Tahate meiega koos hommikust süüa? See kõlab hästi. Ma olen täiesti näljane. Mina mitte. Ma pean varakult alustama. Varakult alustama? Jah. Ma lähen otsirännakule ennast avastama. Ma pean õppima, mida tähendab draakoniks olemine. Ja ainus viis seda teada on liituda draakoni rändega. Mida? Astel, see on jama jutt. Ma tean, et sa oled draakon, aga need draakonid võtavad asja tõsiselt. Nad on suured ja karvid ja hirmsad. Ja mina olen väike ja mannetu ja kannan põlle. Mõistad? Just sellepärast ma peangi nendega aega veetma. Ma tahan öelda, et sa võid viga saada. Kullake, seekord ma pean vikerkaarega nõustuma. Ma ei taha, et suured koledad draakonid kas või ühele pisikesele soomusele su nunnu pea peal viga teeks. Mul on kahju, aga ma olen otsustanud. Ruttu, tee midagi, peatada enne, kui liiga hilja on. Hei, anna tagasi! Pea kinni! Tõesti? Ära ütle, et sinu arust peaks ta minema. Jah, Astel, mina ei suutnud su küsimustele vastata. Minu raamatut ka mitte. Ma mõistan, miks sa tahad mujalt otsida. Ma usun tõesti, et sa pead otsirännakule minema ja meil ei ole õigus sind peatada. Ilmselt mitte. Ma arvan ikkagi, et sa oled segi. Aga ma olen palju segaseid asju teinud. Me teame. Noh siis, see on vist hüvasti jätta, Astel. Me tahame sellest kõike teada, kui tagasi tuled. Jaa, me loodame, et leiad reisil otsirännakul vastuse sellele närivale, kes ma olen küsimusele. Aitäh, ponid, kindlasti leian. Hüvasti, Astlakesekene. Näita neile mürakas. Me usume sinusse. Me ju jälitame teda, eks? Loomulikult. Teismelised draakonid, see kiirus sobib mulle paremini. Ma ütlen teile, keegi ei usu, et me oleme päris draakon. Ole kuss, see kostüüm on võrratu. Üks mu õnnestunumaid. Kuss, meid ei peeta päris draakoniks, kui ühe draakoni seest tuleb 3 häält. Tulge nüüd, lähme. Vabandust. Tere, ma olen Astel. Oled kindel, et su nimi on Astel, mitte Könn. Ei, ikka Astel. Ma olen selles üsna kindel. Sa näed rohkem välja nagu Tillu. Ei, kuulge, olge nüüd. Jätke ta rahule, ta võib minema lennata, kui tal tiivad oleks. Kas lendad draakonirände ajal emme seljal? Mitte päris. Ei, kas te ei näe, et Astlabeebi just voorus? Ta lutsutab kindlasti veel öösel küünist. Ma pole mitu kuud küünist lutsutanud. Kui sa ei ole värskelt koorunud, miks me siis sind enne näinud pole? Noh, teate, ma elan Ponilinnas. Ponilinnas? See seletab asja. Ma teadsin, et sinus on midagi õrnalt ponilikku. Võiks isegi arvata, et oled pool poni. Mina? Ma ei ole pool poni, ma olen üleni draakon. Näed? Äkki oled poni, kes on draakoni kostüümis? Poni draakoni kostüümis. Jah, väga naljakas. Olen päris draakon. Tõesti, tõesta. Kuidas? Käitu nagu draakon. Teeme röhitsusvõistluse.
saad selle üle lüüa, Tillu. Printsess taevalikult kallis Astel, palun ütle. Kuulge, poisid, Astel on mingi tupsununnust poniprintsessi kirjasõber. Kuidas ta võis selle lihtsalt minema visata? See võis ju tähtis olla. Me ei saa praegu selle pärast muretseda, Videvik. Me oleme siin, et Astelt aidata. Ma tean. Aga see ei ole põhjus printsessi taevalikku vastu ebaviisakas olla. Äkki on sabamaadlus rohkem sinu teema? Jaa. Valmis? Läks! Võitja! Vana hea sabamaadlus. Me ei saa lasta Astlakesel nendega võidelda. Ta saab kere peale. Lähme. Mina kutsun Astla sabamaadlusele. Kes see nõpakas on? Vist Pragina nõbu. No, see seletaks mõndagi. Valmis? Läks! Astel võitis! Hästi tehtud, pisike Astel. Äkki sa oledki draakon? Jah, äkki olengi. Vikerkaar, ma ei suuda uskuda, et su plaan päriselt toimis. Ai, nii, kes järgmine on? Lähed veidi ülbeks, mis? See meeldib mulle. Ehk maadled siis temaga. Läks! Astel, sa pole veel tõestanud, et sa päris draakon oled. Eks, aga ma olen ju proovinud tublisti. No, võib-olla. Vaatame, kuidas sul järgmise võistlusega läheb. Hunniku kuningas! See on mu võimalus. Ei lähe sa kuhugi! Hunniku kuningas! Paistab, et see on järjekordne läbikukkumine, väike Astel. Ei jõua ära oodata, millal sa ka laavahüpetes läbi kukud. Kes suurema laavaplärtsu teeb, on parim draakon. Hoidke alt! Sellega on Astel omapäi. Boom! Mis valesti on, Astel? Kardad, et laava teeb pehmele ponipepule aia? Kas see oli nii hull? Ei, see oli lahe. Ükski poni ei elaks sellist kõhukat üle. Sa oled üks kange väike draakon. Astel, nii kõva kõhukaga näitasid, et oled vääriline. Löön su algajaks draakoniks ja viin läbi sissepühitsemisrituaali. Nüüd pidutseme draakoni stiilis. See oli lahe pidu. Lahe. Võib-olla ponilinnas oleks see lahe. Jää meiega, Astel. Meil on sulle draakoniks olemise kohta palju õpetada. Ma ei lähe kuhugi. Ma tunnen ennast nii hästi, et võiksin teiega jääda igaveseks. Igaveseks? Astlakesekene jääb nende kohutavate draakonite juurde. Igaveseks. Oi,
see on kohutav. Ma oleks pidanud ta raamatukogus peatama, kui mul võimalus oli. Ei, Vikerkaar, see on minu süü. Mina julgustasin teda minema. Tead, Astel, minu arust oled sa valmis ehtsaks draakonirüüsteks. Siin lähedal on pesatäis fööniksimune ja me näppame need ära. Kas sa pole täiega pöördes, et saad kaasa tulla? Jaa, ma olen väga elevil. Tähendab pöördes. Olgu, lendame siis. Kahju küll, aga eks siis kohtume siin kraatris, kui rüüstamine on läbi. Siis hängime edasi. Oh ei, nad võtsid Asla. Me peame neile järele minema. Vikerkaar, peatu. Me ei oska lennata ja sa rikud mu oivalise kostüümi. Kahju küll, aga me peame Astelt aitama. Me oleme sunnitud jala minema. Nii, Astel, kuna sina oled algaja draakon, siis on sinu ülesanne vanemad pesalt eemale meelitada. Vedas mul. Mine siis. Tere, härra ja proua Fööniks. Ma tahaksin teiega millestki rääkida. Tegelikult tahtsin ma midagi küsida. Meil ei ole tervet päeva aega. Hei, linnuajud, püüdke mind kinni. Mida? Munad on koorunud. Mis me nüüd teeme? Võtame tibud, mis muud? Püüdke nad kinni. Pääsesid minema, vastikuni läheb. Mis meil siin siis on? Mis juhtus? Nad pääsesid minema. Hei, kas varastasid muna? Siis läks rüüstamine asja ette. Jah, just. Hästi tehtud, Astel. Mida sa ootad, Astel? Löö see puruks. Löön muna puruks. Jaa! Viruta see vastu maad puruks. Jah, puruks, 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 puruks. Ei, see on lihtsalt kaitsetu muna, nagu minagi olin. Ma ei lase teil talle viga teha. Mida sa ütlesid? Ma ütlesin ei. Keegi ei ütle mulle ei. Katsugu keegi teda kas või küünise otsaga puutuda. Täpselt nii. Kaklemine ei ole just minu rida. Muud meeldib mulle rohkem. Aga ma rebin teid tükkideks, kui te kas või üht soomusta peakesel puutute. Hirmus. Astel, kas need nannipunid on su sõbrad? Jah, on küll. Ja nad on paremad sõbrad, kui teie eales olla võiks. Nii, kui te ei tagane, siis näitame, mida meie ponid teeme, kui meid ähvardab kariõelaid draakoneid. Jah? Mis see siis on? Jookseme! See oli napikas. Tänan, sõbrad. Loomulikult. Milleks sõbrad siis on? Te olete rohkem kui sõbrad. Te olete mu pere. Kallis printsess Taevalik,
suure draakonirände nägemine pani mind mõtlema, mida tähendab draakon olemine. Aga nüüd ma mõistan, et kes ma olen, pole sama kui mis ma olen. Ma võisin küll sündida draakonina, aga Ponimaa ja mu ponidest sõbrad on õpetanud mind olema lahke, lojaalne ja õiglane. Ma olen uhke, et Ponilinn on mu kodu ja ponidest sõbrad mu pere. Alati sinu, Astel. Hei, tere tulemast perekonda, Tillu. Ära maha jää. Mul on sulle poniks olemise kohta palju õpetada. Tõlkis Käri Sõelsepp, teksti luges Karin Rask.